canciones que no son originales. ¿Recuerdas cuando esta canción sonaba en todas las radios? O cuando esta nos tomó por sorpresa a todos. Ambas tienen algo en común. No son canciones originales, pero son un ejemplo de que una buena interpretación pueden darle una nueva vida a viejos temas. Hoy vamos a viajar atrás en el tiempo, a descubrir las historias ocultas detrás de esos himnos del rock clásico que, sorprendentemente, son covers. Prepárate para escuchar lo que nunca te contaron sobre tus canciones favoritas. 12. Black Magic Woman de Santana. La guitarra en Black Magic Woman se sentía, literalmente, como un hechizo. Nos dejábamos llevar por una historia que no necesitaba letra, solo una melodía interpretada a la perfección. Pero la historia de este tema comenzó mucho antes. Santana, con Carlos Santana al frente, transformó un tema que originalmente había sido escrito por Peter Green de Fleetwood Mac en 1968. La versión de Santana no solo añadió guitarras latinas y percusión, sino que convirtió la canción en un ritual sonoro, algo casi místico. En esos años, Estados Unidos vivía cambios profundos. El fin de la guerra de Vietnam estaba en el horizonte. La lucha por los derechos civiles seguía y la juventud buscaba maneras de canalizar la energía y la frustración. La guitarra de Santana, con ese toque caliente y envolvente, parecía hablar directamente al corazón de quienes buscaban algo más allá de la música superficial. Black Magic Woman se convirtió rápidamente en un puente entre dos mundos. Un tema británico de blues transformado por un grupo latinoamericano en algo casi espiritual. Antes de seguir, nos gustaría saber cómo te llamas y qué edad tienes. Déjalo en comentarios. Sigamos. 11. I Love Rock and Roll de Joan Jett and the Blackhearts. Cuando Joan Jett lanzó I Love Rock and Roll a mediados de los 70s, nadie imaginaba que se convertiría en un himno, y nadie se lo esperaba porque solo unos años Alan Merrill y Jake Hooker la interpretaron con su banda The Arrows. No alcanzó mayor éxito comercial, pero la versión de Joan Jett en el 79 tomó la fuerza de la juventud rebelde y la convirtió en grito universal. La canción tenía un poder especial porque no necesitaba adornos, era directa, cruda, honesta, y se sentía como un viaje en el tiempo unos años atrás, cuando The Arrows la pusieron a sonar en las radios locales. Lo de Joan Jett fue más que una simple versión. También representaba una actitud, la libertad de ser uno mismo. Un dato que pocos recuerdan es que Joan Jett produjo esta versión cuando su discográfica prácticamente la había dejado sola, y este viejo tema fue casi como un bálsamo para su carrera. Su perseverancia y amor por el rock fue lo que transformó una canción ya buena en un clásico que perduraría décadas. Suscríbete al canal si te gustan los covers. 10. The Tide is High de Blondie. The Tide is High es de esos temas que no podemos escuchar sin volver a fines de los 70s, cuando una joven banda llamada Blondie empezaba a conquistar el mundo. Pero mientras muchos de nosotros coreábamos ese coro, ignorábamos que se trataba de una canción bastante antigua. Originalmente escrita por John Holt e interpretada por su grupo The Paragons en el 67, Blondie la llevó a su terreno a fines de los 70s, agregando su estilo pop rock con un toque new wave que parecía fresco y, al mismo tiempo, nostálgico. En una década marcada por la experimentación musical y los cambios sociales, Blondie logró transformar una canción de reggae jamaicano en un tema que resonaba con las radios estadounidenses y europeas. La canción hablaba de amor, de paciencia, de esperar por alguien a quien realmente quieres, y eso conectaba directamente con los recuerdos de aquellos años. Debbie Harry, la voz de Blondie, tenía un carisma que no se podía ignorar, y fue fundamental para que este viejo tema llegara a nosotros. 9. Twist and Shout de The Beatles. Shake it up, baby.
Esta canción fue uno de los pilares sobre los que The Beatles construirían una carrera prolífica. Pero se trataba de una canción prestada, ya que Twist and Shout fue originalmente interpretada por The Top Notes en el 61 y popularizada antes por The Isley Brothers al año siguiente. Pero fue la versión de los Beatles de 1963 que se convirtió en un estallido de energía juvenil. En los 70s, escucharla era revivir la chispa de la primera ola del rock. Para quienes habían crecido bailando al ritmo de Elvis o Chuck Berry, los Beatles trajeron una revolución silenciosa. La música podía ser divertida, poderosa, emotiva y al mismo tiempo accesible. Un momento curioso es que, durante la grabación original, Lennon cantó en una sola toma porque estaba enfermo de resfriado. Esa tos, esa fuerza contenida, le dio a la versión final un carácter único. Cada vez que la escuchamos, no solo recordamos la música, sino también las emociones de la época, donde todo parecía posible. 8. Time is on my side de The Rolling Stones. Y es que las bandas más grandes también recurrían de vez en cuando a los covers para mantenerse en lo más alto. No solo The Beatles usaron esa herramienta, sino también otros grandes de la época como The Rolling Stones. Su tema Time is on my side en los años 60 y 70 parecía como si el tiempo mismo te hablara. Los Stones la popularizaron en 1964, pero la canción había sido originalmente grabada por Irma Thomas ese mismo año. Ella le dio un primer aliento de soul que luego los Stones transformaron en rock británico con actitud desafiante. Cada vez que escuchábamos la guitarra de Brian Jones abriendo la canción, parecía que el mundo entero se detenía un instante. Era una muestra de que la paciencia y la esperanza pueden vencer cualquier ansiedad de la juventud. The Rolling Stones tardaron poco en adaptarla, pero lograron darle un sello propio, con la voz de Mick Jagger resonando como un eco de rebelión contenida. Se sentía como un vínculo con la sensación de estar viviendo algo que sería recordado por siempre. ¿Qué otro cover famoso conoces? Coméntalo abajo. 7. With a Little Help from My Friends de Joe Cocker. Todos recordamos el icónico Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Para muchos, el mejor álbum de The Beatles en su carrera, pero entre tantas canciones increíbles, hubo una que pasó desapercibida hasta el año siguiente, en la que Joe Cocker le imprimiría su propia voz. Su interpretación de With a Little Help from My Friends era completamente distinta de la versión original de los de Liverpool, transformando un tema ligero y alegre en un himno de emoción profunda. Cada frase, cada quiebre de voz parecía contar la historia de la amistad, la solidaridad y la fuerza de quienes nos rodean. Muchos puristas criticaron la canción, pero muchos otros la amaron. En los 70s, escuchar esta versión era sumergirse en la densidad de los cambios sociales, la guerra de Vietnam, las marchas por los derechos civiles y un mundo que parecía estar buscando consuelo en la música. Joe Cocker convirtió una canción de estudio en un grito humano, palpable, que llegaba directo al corazón de quienes tenían el oído entrenado en la honestidad musical. 6. I Put a Spell on You de Creedence Clearwater Revival. I Put a Spell on You es uno de esos temas que parecen atrapar el alma, uno de los puntos más altos de Creedence Clearwater Revival, de esas bandas que quizás se apagaron demasiado pronto. Esta canción fue escrita por Screaming Jay Hawkins en 1956, quien la interpretó el mismo año con cierta relevancia, pero Creedence Clearwater Revival le dio un giro de tuerca con un enfoque más crudo y directo. La voz de John Fogerty parecía lanzar un hechizo sobre los oyentes, como si cada nota fuera un conjuro, y nosotros nos dejábamos embrujar. En los 70s, esta canción adquirió un matiz diferente. No había artificios, solo guitarras, percusión y una voz que parecía contar historias de amores difíciles y decisiones que cambiaban vidas.
Aunque no lo creas, la canción de Hawkins había sido considerada escandalosa en su época por su intensidad. Creedence, sin embargo, la llevó al rock clásico y la convirtió en algo que podía tocar tanto a jóvenes como a quienes ya habían pasado los 20, ofreciendo un puente entre generaciones que compartían la pasión por la música auténtica. 5. Me and Bobby McGee, de Janis Joplin. Ese timbre de voz de Janis Joplin es historia de la música y lo demostró una vez más en Me and Bobby McGee, un tema que se convirtió en el favorito de muchos de nosotros cuando lo escuchamos. Pero todo el crédito es de ella, ya que antes pudimos escuchar un par de versiones, escrita por Kris Kristofferson y popularizada por Roger Miller en 1969. Janis Joplin la llevó a su máxima expresión en 1971. Cada palabra de su interpretación parecía nacer de una experiencia personal, de un dolor y una alegría que solo alguien que ha vivido intensamente podía transmitir. Escuchar a Janis en aquellos días era sentir la fuerza de una mujer que rompía moldes, que vivía con intensidad y que no tenía miedo de mostrar vulnerabilidad. Su versión de Me and Bobby McGee resonaba en bares, en radios y en habitaciones donde los jóvenes buscaban identidad y emoción en cada nota, y no tardó en enamorarnos. De manera curiosa y tristemente irónica, la canción alcanzó su mayor popularidad después de la muerte de Janis, convirtiéndose en un homenaje a su espíritu libre que resonaría para siempre. 4. All Along the Watchtower, de Jimi Hendrix. La guitarra de Jimi Hendrix en All Along the Watchtower es simplemente impresionante. Hablamos de una canción que redefinió por completo la psicodelia, pero que, curiosamente, tenía una larga historia detrás. La canción había sido escrita por otro grande de la música, Bob Dylan, en 1967, pero Hendrix le dio un giro que la convirtió en un paisaje sonoro lleno de tensión, emoción y misterio, utilizando como herramienta su guitarra invertida. Con el movimiento hippie a flor de piel y una juventud que buscaba redefinir la libertad, Hendrix transformó la canción de Dylan en algo más que palabras y acordes. Era un rugido que parecía reflejar el desconcierto y la esperanza de toda una generación. Un dato curioso: Bob Dylan quedó tan impresionado con la versión de Hendrix que empezó a interpretarla más cercana a su versión que a la original, por lo que podemos decir con toda propiedad que Hendrix mejoró esta canción. Suscríbete al canal si alguno de estos casos te sorprendió. 3. Come Together, de Aerosmith. A finales de los 70s, vivimos un momento de esos que son inolvidables en la historia de la música. Aerosmith reimaginó Come Together como un homenaje, específicamente para la banda sonora de la película de The Beatles, Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, en 1978. Todos recordamos aquella versión icónica de los Cuatro de Liverpool que se incluyó en Abbey Road en 1969. La canción ya era un clásico, pero Aerosmith le dio un aire más rockero, directo, que hablaba de la camaradería y la energía de los años finales de la década. La versión de Aerosmith era una reinterpretación que conectaba la psicodelia de los Beatles con el rock estadounidense más crudo y palpable, dando como resultado una nueva obra que nos enamoraba a todos por igual. Aunque la versión original de The Beatles estaba llena de capas y sutilezas, la de Aerosmith resaltaba la potencia de la voz y la guitarra. Funcionó como un puente entre generaciones, demostrando que un tema ya famoso podía renacer con fuerza si era interpretado por las personas correctas. 2. Blue Suede Shoes, de Elvis Presley. Elvis Presley era un genio en todos los sentidos. No solo era capaz de interpretar de manera magistral sus propias canciones, sino que también podía darles un giro impresionante a viejos clásicos. Blue Suede Shoes es el mejor ejemplo de ello.
Originalmente escrita e interpretada por Carl Perkins en 1955, Elvis Presley la popularizó en 1956, convirtiéndola en un fenómeno mundial, definiendo la energía del rock and roll temprano y vendiendo millones de copias en el proceso. En los 70s, escuchar esta canción era mirar hacia atrás y recordar los días en que el mundo parecía más simple, pero lleno de intensidad. Los jóvenes de entonces encontraban en Elvis y en Carl Perkins una fuente de inspiración, el estilo, la presencia y la actitud desbordante que transformaban cada acorde en un acto de rebeldía y libertad. Un detalle curioso es que Elvis y Perkins compartían el mismo círculo musical y se admiraban mutuamente. Por ende, la canción también simbolizó el vínculo entre la primera ola del rock y los sonidos más desarrollados de los 70s. Aquella música invadía todo nuestro cuerpo y nuestro espíritu. 1. Dancing in the Street, de David Bowie y Mick Jagger. El año 1985 nos regaló una colaboración de dos mundos completamente distintos, pero complementarios entre sí. Dos aristas del rock se tocaban para crear, o mejor dicho, interpretar Dancing in the Street, en las voces de David Bowie y Mick Jagger. Pero su historia comienza unos cuantos años atrás, específicamente en 1964, con Marta, de Vandellas. La canción, que era un himno de alegría, movimiento y liberación, dio un giro cuando Bowie y Jagger la transformaron en una mezcla de pop, rock y una fuerza interpretativa que solo dos leyendas podían lograr. Sus voces evocaban la unión y la celebración de la música como herramienta social, reflejaba la libertad de dejar atrás preocupaciones y conectarse con otros a través de algo tan simple y poderoso como un ritmo. Un dato increíble es que la colaboración de Bowie y Jagger fue también un gesto de solidaridad, pues se grabó para recaudar fondos y concientizar sobre causas sociales. Esto añadía un valor extra. No era solo diversión, era música con propósito. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.